poj dab koov kuaim ntuj peb. Thaum uas txiv huab tais qaum ntuj nws pom tau hais tias tub ntsuag txoj kev hlub uas muab rau Nkauj Ntxawm yeej muaj tseeb tiag, ces txiv huab tais qaum ntuj thiaj li tau muab Nkauj Ntxawm xa rov qab los mus yug nyob rau hauv ntiaj teb. Nkauj Ntxawm thiaj li tau los yug poob rau ib nkawm niam txiv. Nkawm niam txiv no tus leej txiv kuj yog hais tias ua lag ua luam muag ntaub xos rau qab teb qaum teb, ho nyob li ntawm tus leej niam ces nws kuj nyob hauv vaj hauv tsev tu nkawd tej me nyuam. Thaum ntawd los nkawm niam txiv no nkawd twb xub xub yug tau ib tug me nyuam ua ntej uas yog tus me nyuam tub, yog li nkawd thiaj li muab tis lub npe hu ua Pov Txam. Ces tom qab ntawd nkawd thiaj li yug tau Nkauj Ntxawm. Thaum uas nkawd yug tau Nkauj Ntxawm ces nkawd thiaj li muab tis lub npe hu ua Paj Xia. Lub sij hawm thaum uas nkawd ob niam txiv no twb yug tau ob tug me nyuam no lawm, ces Nkauj Ntxawm niam yeej niaj hnub nyob hauv vaj hauv tsev tu Nkauj Ntxawm tus nus thiab Nkauj Ntxawm nkawd ob leeg. Ho nyob li ntawm Nkauj Ntxawm txiv ces nws yeej tseem niaj hnub tawm tuaj mus ua lag ua luam zoo yam li qub. Yog li txhua txhua zaus thaum Nkauj Ntxawm txiv tawm mus ua lag ua luam lawm, ces nws kuj yuav mus li ntawm plaub tsib hnub, tej zaum mas tseem kaum tawm hnub mam li rov qab los txog. Txhua txhua zaus thaum Nkauj Ntxawm txiv tawm tuaj mus ua lag ua luam lawm, lawv cov niam tub kuj yog hais tias nyob hauv vaj hauv tsev yeej tos ntsoov lawv leej txiv xwb. Thaum Nkauj Ntxawm txiv rov qab los txhua txhua zaus, ces nws yeej yuav khoom plig los mus tos nws cov niam tub tas li xwb. Txhua txhua lub sij hawm thaum Nkauj Ntxawm txiv rov qab los tsev, lawv tsev neeg kuj yog hais tias nyob tau yam muaj txoj kev sov siab kawg nkaus li. Nkauj Ntxawm niam nws kuj npaj tau tej me zaub mov uas sov so ncho pa lug rau lawv tsev neeg noj yam uas zoo siab tshaj plaws li. Tab sis lub sij hawm uas zoo zoo nws kuj nyob tsis ntev. Los tau tsis ntev tom qab ntawd ces ua li cas Nkauj Ntxawm niam txawm cia li muaj ib tug mob. Thaum Nkauj Ntxawm niam muaj mob no ces Nkauj Ntxawm txiv nkawd ob leeg kuj yog hais tias tau muab tag nrho nkawd tej nyiaj tej txiaj nyob hauv lub vaj lub tsev coj los mus kho Nkauj Ntxawm niam tag los ua li cas yeej tsis zoo li. Thiab ib qho los thaum Nkauj Ntxawm niam nws tau muaj mob lawm, ces Nkauj Ntxawm txiv nws kuj yuav tau los nyob hauv tsev tu Nkauj Ntxawm niam nrog rau Nkauj Ntxawm thiab Nkauj Ntxawm tus nus nkawd, thiaj li tsis muaj lub sij hawm yuav rov qab mus ua lag ua luam zoo yam li qub. Ces txawm ua rau lawv tsev neeg mas txom txom nyem kawg nkaus, zaub mov los tsis muaj noj, nyiaj txiag los kuj tsis muaj los mus kho lawv niam. Lub sij hawm dhau los zuj zus ces ua li cas Nkauj Ntxawm niam tus mob txawm mob loj zuj zus tuaj. Thaum ntawd los Nkauj Ntxawm tus nus kuj yog nyuam qhuav muaj li ntawm 9 lub xyoo xwb, ho nyob li ntawm Nkauj Ntxawm ces nyuam qhuav muaj li 6 lub xyoo. Yog li nkawd ob leeg los kuj yog hais tias tseem yau, ces nkawd twb pab tsis tau nkawd txiv hlo li. Thaum lawv niam tus mob no twb mob loj kawg nkaus li lawm, los ua li cas lawv twb tsis muaj nyiaj los mus kho lawv niam li thiab. Yog li thiaj li ua rau Nkauj Ntxawm niam nws tau tag sim neej nyob rau lub sij hawm thaum Nkauj Ntxawm tseem muaj 6 lub xyoo. Ua ntej thaum Nkauj Ntxawm niam nws yuav tuag, Nkauj Ntxawm niam kuj tau hais rau Nkauj Ntxawm txiv hais tias kom Nkauj Ntxawm txiv kav tsij mus nrhiav kom tau ib tug poj niam los mus hlub Nkauj Ntxawm thiab Nkauj Ntxawm tus nus nkawd. Tab sis Nkauj Ntxawm txiv kuj hais rau Nkauj Ntxawm niam hais tias nyob hauv lub qab ntuj khwb no yeej tsis muaj ib tug poj niam twg yuav zoo npaum li Nkauj Ntxawm niam lawm. Nkauj Ntxawm txiv yeej yuav tsis mus yuav leej twg yuav dua ntawm Nkauj Ntxawm niam lawm, es Nkauj Ntxawm txiv mam li zov Nkauj Ntxawm nrog rau Nkauj Ntxawm tus nus xwb no. Thaum Nkauj Ntxawm txiv thiab Nkauj Ntxawm niam nkawd ob leeg sib tham sib qawg quaj tag li ntawd, ces ua li cas Nkauj Ntxawm niam txawm cia li tau tuag kiag lub sij hawm ntawd lawm. Tom qab thaum Nkauj Ntxawm niam nws twb tuag tag, ces ua li cas Nkauj Ntxawm txiv lawv txawm nyob tau txom txom nyem kawg nkaus. Yog li thaum ntawd Nkauj Ntxawm txiv nws thiaj li tau rov qab mus ua lag luam uas yog muag ntaub xov dua. Nkauj Ntxawm txiv thiaj li tau cia Nkauj Ntxawm thiab Nkauj Ntxawm tus nus nkawd ob leeg nyob rau hauv tsev. Yog li nws tawm mus ua lag ua luam nws kuj mus li ntawm plaub tsib hnub nws mam li rov qab los ib zaug. Txhua txhua zaus thaum nws yuav mus ces nws kuj noog nws ob tug me nyuam uas yog Nkauj Ntxawm thiab Nkauj Ntxawm tus nus nkawd hais tias, seb neb xav tau dab tsi ces neb qhia rau txiv, es yog hais tias txiv mus muag tau nyiaj txiv thiaj li paub yuav los rau neb. Thaum no Nkauj Ntxawm thiab Nkauj Ntxawm tus nus nkawd ob leeg nyias yeej xam nyias lus, nyias yeej hais nyias yam uas nyias nyiam rau Nkauj Ntxawm txiv. Yog li thaum Nkauj Ntxawm txiv mus, Nkauj Ntxawm txiv yeej yuav txhua txhua zaus rov qab los. Lub sij hawm kuj dhau los lawm zuj zus. Thaum ntawd Nkauj Ntxawm twb muaj li ntawm 16 lub xyoo, ho nyob li ntawm Nkauj Ntxawm tus nus ces thiaj li muaj 19 lub xyoo. Tab sis Nkauj Ntxawm tus nus ces thaum nws loj hlob los, nws kuj tsis pab nws txiv khwv noj khwv haus li. Nkauj Ntxawm tus nus nws yog ib tug neeg uas nyiam twv txiaj heev, txhua hnub txhua hmo ces nws yeej mus twv txiaj tas li xwb. Nws kuj tau muab tej nyiaj uas yog Nkauj Ntxawm txiv khwv los coj mus twv txiaj tag li lawm ib nrab. Thaum ntawd Nkauj Ntxawm txiv los yeej hais tsis tau li, ces Nkauj Ntxawm tus nus nws thiaj li niaj hnub mus twv txiaj rau ub rau no. Ho nyob li ntawm Nkauj Ntxawm ces thaum nws loj hlob los, nws yeej pom nws txiv khwv khwv puag thaum nkawd tseem yau yau los lawm. Ces Nkauj Ntxawm thiaj li xav hais tias Nkauj Ntxawm yuav tsum tau ua ib yam dab tsi kom pab tau Nkauj Ntxawm txiv es kom khwv tau nyiaj los mus rau lawv tsev neeg tau yuav noj yuav haus no. Nkauj Ntxawm thiaj li tau mus ua ib tug niam tu tsev nyob rau hauv ib tsev neeg. Tsev neeg no kuj yog ib tsev neeg uas muaj nyiaj thiab nplua nuj kawg nkaus. Lub sij hawm ntawd Nkauj Ntxawm kuj yog hais tias mus khwv tau nyiaj me ntsis me ntsis los mus pab Nkauj Ntxawm txiv. Tab sis mas thaum Nkauj Ntxawm khwv tau nyiaj me ntsis los li ntawd, ces Nkauj Ntxawm tus nus kuj pom tau hais tias Nkauj Ntxawm tau nyiaj. Yog li txhua txhua zaus thaum uas tsev neeg nplua nuj ntawd muab nyiaj rau Nkauj Ntxawm, ces Nkauj Ntxawm tus nus yeej los txeeb thiab los muab nyiaj nqa coj mus twv txiaj tag li lawm. Nkauj Ntxawm nws kuj tsis pom qab ua li cas li. Txhua txhua zaus thaum Nkauj Ntxawm tus nus los muab cov nyiaj nqa mus tag lawm, ces Nkauj Ntxawm tsuas tau quaj quaj cia xwb. Vim yog tias Nkauj Ntxawm thiab Nkauj Ntxawm txiv nkawd ob leeg yeej hais tsis tau Nkauj Ntxawm tus nus li. Nkauj Ntxawm txiv thiab Nkauj Ntxawm nkawd ob leeg txawm yog tias nkawd yuav rau siab khwv npaum li cas los Nkauj Ntxawm tus nus yeej muab nyiag mus lawm ib nrab coj mus twv txiaj tag li, thiaj li ua rau lawv lub neej mas nyob tau txom txom nyem thiab yeej tsis muaj nyiaj tsis muaj noj tsis muaj hnav li. Muaj ib hnub Nkauj Ntxawm txiv nws thiaj yuav tawm rov qab mus muag ntaub xov. Ces Nkauj Ntxawm txiv txawm hais rau Nkauj Ntxawm hais tias seb Nkauj Ntxawm xav tau dab tsi, es Nkauj Ntxawm txiv mus Nkauj Ntxawm txiv mam li yuav los rau Nkauj Ntxawm no. Thaum ntawd Nkauj Ntxawm thiaj li hais rau Nkauj Ntxawm txiv hais tias, kuv tsis xav tau dab tsi os kuv txiv, kuv tsuas xav kom koj mus dawb los huv rov qab los txog vaj txog tsev xwb ces qhov ntawd yog qhov uas kuv zoo siab tshaj plaws lawm. Thaum ntawd Nkauj Ntxawm txiv thiaj li tau tawm tuaj mus ua luam ntaub xov. Thaum uas Nkauj Ntxawm txiv twb mus muag tau tej ntaub tej xov tag es twb rov qab los mus tsev, txiv huab tais ntuj thiaj li txhob txwm ua kom Nkauj Ntxawm txiv yuam kev mus rau tom tub ntsuag lub vaj loog huab tais. Thaum Nkauj Ntxawm txiv los txog rau ntawm ib tog kev, ces ua li cas txawm cia li muaj ib pab noog uas coob kawg nkaus ya los mus tav Nkauj Ntxawm txiv hauv ntej. Tom qab uas pab noog ntawd ya dhau plaws mus lawm, ces ua li cas txoj kev ntawd txawm cia li nkhaus mus rau sab xis. Thaum no Nkauj Ntxawm txiv nws kuj tsis nco qab xav dab tsi li, nws txawm cia li caij nws tus txiv nees mus ncaj qha rau txoj kev ntawd. Thaum uas nws mus mus tib pliag zog ces ua li cas txawm mus txog rau ib lub hav zoov uas txawv kawg nkaus li. Lub hav zoov no kuj yog lub hav zoov uas tub ntsuag tau tsim los mus thaiv txoj hau kev uas yuav nkag mus rau hauv vaj loog huab tais. Tab sis yeej vim yog tus tswv ntuj qhib kev thiaj li ua rau Nkauj Ntxawm txiv nkag mus rau hauv lub hav zoov no tau. Ua li cas Nkauj Ntxawm txiv txawm mus mus tib pliag zog xwb thiaj li mus tshwm kiag rau ib lub vaj loog uas zoo nkauj kawg nkaus. Lub vaj loog no kuj yog ib lub vaj loog uas zoo nkauj tshaj plaws li, tab sis mas tej me nroj tsuag ces kuj fab ntxhov hnyo rau ub rau no xwb. Saum tej ru tsev tej me qaum tsev los kuj muaj cov nroj tsuag tej me hmab mas cab ntsuav xiab. Yog li thaum ntawd Nkauj Ntxawm txiv nws tseem tsis nco qab xav dab tsi li, nws thiaj li tau nqis kiag saum nws tus txiv nees los mus, ces nws txawm tau mus qhib plho lub qhov rooj uas yog lub vaj loog no. Nws thiaj li nkag kiag mus rau sab hauv. Ua li cas txawm pom muaj ib rooj zaub rooj mov mas ncho pa lwb lug, thiab tsis tas li ntawd kuj muaj tej me txiv hmab txiv ntoo yam ua ntxim qab kawg nkaus. Ib tsoom saib sawv daws, kuv yuav thov lub sij hawm los mus qhia txog ib tug tshuaj rau peb tau paub ua ke. Tom qab ntawd peb mam li rov qab los koom nrog zaj dab neeg txuas ntxiv. Mob taw vwm yog hais tias koj tsis kub siab kho tuaj yeem ua rau koj tag lub neej txoj sia tau. Mob taw vwm nws yuav mob li cas? Mob taw vwm nws yuav pib mob rau ntawm koj tej yav tes yav taw, mob rau ntawm koj lub pob qib taw, ntawm tus ntiv taw xoo, los mus rau ntawm koj lub caj dab taw, ntawm koj sab ko taw, thiab tsis tas li ntawd yog mob ntev tuaj yuav mob nce los rau saum koj lub pob caug, rau saum koj tej lub tsib, rau saum koj tej yav tes yav taw, thiab nws yuav mob o liab kub ntsuj ntsuj cuag tsi. Cov mob pob rau qhob los yog mob taw vwm no feem ntau lawm nws nyiam mob rau ntawm lub caij ntuj tsaug, lub caij nplooj xyoob nplooj ntoo pib hlav, kaum xyoob kaum ntoo pib tuaj, thiab tsis tas li ntawd thaum twg nws mob lawm nws yuav mob ncu nco thiab mob kub lug cuag tsi tuaj thiab ua rau koj qaug zog tas zog. Yog hais tias koj muaj tus mob li no, koj twb mus kho ntau qhov chaw los lawm, noj ntau tus tshuaj, tab sis tsis zoo tu qab rau koj li. Yog li ntawd txhob ua siab deb, hu ncaj nraim rau kuv Tshuaj Suav Xyooj, kuv yuav muaj tus kuab tshuaj yuav los pab kho koj tus mob kom zoo qab nrog rau koj. Tsis hais tias koj yuav nyob rau Amelikas teb, Thaib teb, Nyab Laj teb, Suav teb, qhov twg los xij, koj sau ntawv rau kuv, kuv thiaj xa tau rau koj tib si. Thiab tsis tas li ntawd kuv paub txoj ncauj ke xa kom txog rau koj ceev. Yog hais tias leej twg xav paub kom ntau tshaj no, nco qab ntsoov sau ntawv rau kuv tus Facebook ntawm no, kuv mam li qhia lais laj iaj rau nej hais tias nej tus mob yuav kho li cas mus rau li cas nej tus mob thiaj yuav zoo tau tu qab. Yog li ntawd ntawm no kuv yog Tshuaj Suav Xyooj es ua tsaug ntau. Thiab tsis tas li ntawd kuj muaj tej me txiv hmab txiv ntoo yam ua ntxim qab kawg nkaus. Thaum no Nkauj Ntxawm txiv nws kuj tsis nco qab xav dab tsi li, yeej vim yog nws txoj kev tshaib plab dhau li lawm, ces nws thiaj li tau los muab rooj mov no noj tag thiab noj tej txiv hmab txiv ntoo no tag. Qhov tseeb tiag lawm ces twb yog tub ntsuag pom hais tias ntev niaj ntau xyoo mam li muaj ib tug tib neeg tuaj mus txog rau hauv nws lub vaj loog, ces tub ntsuag thiaj li tau ua rooj mov no rau Nkauj Ntxawm txiv noj xwb. Vim yog hais tias tub ntsuag yog ib tug tsiaj uas txaus ntshai, tub ntsuag thiaj li tsis tawm los mus txais tos Nkauj Ntxawm txiv. Tom qab thaum Nkauj Ntxawm txiv twb noj zaub noj mov tsau lawm, ces nyob rau hmo no Nkauj Ntxawm txiv thiaj li tau pw so nyob rau hauv lub vaj loog no ib hmos. Kaj ntug hnub tshiab tom qab Nkauj Ntxawm txiv nws thiaj li tau sawv los npaj nws tus kheej uas yog yuav nrhiav txoj hau kev rov qab los mus rau puag tom tsev no. Thaum nws twb npaj nws tus kheej tiav tag, nws thiaj li tau qhib plho lub qhov rooj tawm tuaj mus rau sab nraum no uas yog yuav los caij nws tus txiv nees. Tab sis ua li cas thaum nws qhib plho lub qhov rooj tawm tuaj, txawm pom cov paj ntshua nplaim uas tsw qab ntxiag mas tawg nra paug yam uas zoo nkauj kawg nkaus puv nkaus lub vaj loog ntawd. Nkauj Ntxawm txiv nws thiaj li xav hais tias Nkauj Ntxawm nyiam paj ntshua nplaim heev, ces cia Nkauj Ntxawm txiv de ib lub los mus rau Nkauj Ntxawm no. Vim yog hais tias Nkauj Ntxawm txawm yog hais tias nws twb rov qab los yug dua tshiab lawm los nws kuj tseem nyiam paj ntshua nplaim heev. Yog li thaum Nkauj Ntxawm txiv pom lub vaj loog no muaj paj ntshua nplaim tawg nra paug puv nkaus, Nkauj Ntxawm txiv thiaj li xav hais tias yuav de ib lub los mus rau Nkauj Ntxawm. Thaum ntawd Nkauj Ntxawm txiv thiaj li mus de kiag tau ib lub paj ntshua nplaim, tab tom npaj yuav nqa los mus rau Nkauj Ntxawm no. Thaum no thiaj li ua rau tub ntsuag mas chim siab kawg nkaus, vim yog hais tias Nkauj Ntxawm txiv tau de ib lub paj ntshua nplaim lawm. Tub ntsuag thiaj li tau tawm plaws los thiab nyooj kiag ib suab nrov nrov. Thaum no mas ua rau Nkauj Ntxawm txiv kuj yog tias ceeb loj kawg nkaus. Tub ntsuag thiaj li hais rau Nkauj Ntxawm txiv hais tias, Ua li cas kuv twb txais tos koj yam ua zoo kawg nkaus, twb npaj zaub npaj mov tos koj tib si, tsis tas li ntawd haj tseem muab chaw so rau koj pw ntawm no ib hmos thiab. Ua li cas tseem tsis txaus koj siab thiab koj tseem yuav de kuv ib lub paj lawm thiab? Koj puas paub hais tias cov paj ntawm no kuv hlub npaum li cas? Koj yuav tsum tau los theej lub txim uas koj tau nyiag de kuv lub paj no lawm. Lub sij hawm no Nkauj Ntxawm txiv nws kuj tsis pom qab ua li cas li. Nkauj Ntxawm txiv thiaj li hais rau tub ntsuag hais tias, kuv mam li los theej kuv lub txim txhaum, tab sis kuv thov koj tsis txhob maj ua li cas rau kuv. Thov koj muab lub sij hawm rau kuv rov qab mus ntsib kuv tus me ntxhais tso. Tom qab ntawd kuv mam li rov qab tuaj es koj yuav li cas rau kuv los mam li ua. Tub ntsuag thiaj li hais rau Nkauj Ntxawm txiv hais tias, mus li ib hnub koj yuav tsum rov qab tuaj kom txog, tuaj theej kom tau koj lub txim, yog tsis li ntawd mas yeej tsis tau kiag li. Tub ntsuag thiaj li hais ntxiv rau Nkauj Ntxawm txiv hais tias, nyob rau hauv kuv thaj chaw no kuv yeej tau ua txuj ci kaw txhua txhua txoj hauv kev uas yuav nkag los lawm. Yog li ntawd kuv yuav muab txuj ci rau koj tus txiv nees. Tom qab thaum uas koj tuaj, yog hais tias koj tuaj txog es txoj hauv kev kaw lawm, ces koj hais rau koj tus txiv nees hais tias kom koj tus txiv nees cia li coj koj tuaj ntsib kuv. Yog li ntawd txoj hauv kev thiaj li yuav qhib tau rau koj. Yog hais tias koj tsis coj koj tus txiv nees tuaj mas txoj hauv kev yuav qhib tsis tau. Lub sij hawm no Nkauj Ntxawm txiv thiaj li tau ua raws li tub ntsuag hais. Ces Nkauj Ntxawm txiv thiaj li tau rov qab caij kiag Nkauj Ntxawm txiv tus nees sam nees ntws rov qab los rau puag tom Nkauj Ntxawm txiv lawv lub zos lawm. Lub sij hawm thaum Nkauj Ntxawm txiv los txog, Nkauj Ntxawm txiv thiaj li tau los piav ib puas tsav yam qhia rau Nkauj Ntxawm, thiab Nkauj Ntxawm txiv kuj hais rau Nkauj Ntxawm hais tias Nkauj Ntxawm txiv yuav tau tuaj mus theej Nkauj Ntxawm txiv lub txim lawm. Yog li nyob rau hmo no kiag xwb Nkauj Ntxawm kuj yog tias nyuaj siab kawg nkaus. Thaum uas lub ntuj twb tsis tau kaj Nkauj Ntxawm thiaj li tau sawv los. Nkauj Ntxawm thiaj li sau ib tsab ntawv hais rau Nkauj Ntxawm txiv hais tias, ces kuv mam li mus ris lub txim, kuv mus yog hais tias muaj txoj hmoo es rov qab tau los ces kuv mam li los hlub koj. Ho yog hais tias tsis muaj txoj hmoo es kuv mus tsis tau rov qab los lawm, ces thov kom koj saib xyuas koj tus kheej kom zoo zoo mog kuv txiv. Thaum Nkauj Ntxawm sau tsab ntawv li no cia tag, Nkauj Ntxawm thiaj li tau mus caij kiag Nkauj Ntxawm txiv tus nees thiab sam nees ntws tuaj mus rau puag tom lub vaj loog uas yog tub ntsuag lub vaj loog lawm. Thaum uas lub ntuj kaj Nkauj Ntxawm txiv mam li sawv los txog, ua li cas tsuas pom tsab ntawv uas sau cia rau Nkauj Ntxawm txiv lawm xwb. Tus txiv nees los kuj ploj nrog rau Nkauj Ntxawm lawm. Thaum no Nkauj Ntxawm txiv nws kuj yog hais tias chim siab thiab tu siab tshaj plaws li. Nkauj Ntxawm txiv thiaj li tau quaj quaj cia xwb. Ho nyob li ntawd Nkauj Ntxawm ces thaum uas nws caij tus txiv nees tuaj mus txog rau ntawm cov ntoo uas tub ntsuag tau tsim los mus thaiv txoj hauv kev yuav nkag mus rau hauv vaj loog, ces Nkauj Ntxawm thiaj li hais rau tus txiv nees hais tias, coj kuv mus ntsib tus tswv nyob rau hauv lub vaj loog no. Tom qab Nkauj Ntxawm hais tag nrho lo lus ntawd poob nthav xwb, ces ua li cas cov ntoo no txawm qhib kev cia li muaj kiag txoj hauv kev los mus rau hauv vaj loog lawm. Thaum no Nkauj Ntxawm thiaj li sam nees ntws nkag nplho mus rau hauv lub vaj loog huab tais no. Thaum Nkauj Ntxawm caij Nkauj Ntxawm tus txiv nees tuaj mus txog ntua, Nkauj Ntxawm thiaj li tau muab tus nees khi kiag rau ntawm ib tsob ntoo, ces Nkauj Ntxawm txawm tau nqis kiag mus qhib plho lub qhov rooj vaj loog, nkag kiag mus rau sab hauv. Thaum uas Nkauj Ntxawm mus txog, ua li cas txawm pom muaj ib ce khaub ncaws uas zoo nkauj kawg nkaus yog tus kob dawb. Ces txawm hnov muaj ib lub suab hais tias, hnav ces khaub ncaws ntawm koj, hais tau txias zias thiab laus ntxhawv. Thaum no Nkauj Ntxawm nws kuj xam rau ub rau no los yeej tsis pom muaj leej twg li. Nkauj Ntxawm nws yeej paub hais tias yuav tsum yog tus tsiaj uas txaus ntshai ntawd lawm. Nkauj Ntxawm thiaj li muab kiag ces khaub ncaws ntawd coj los mus hnav. Qhov tiag lawm ces vim yog hais tias tub ntsuag pom Nkauj Ntxawm tuaj, tub ntsuag thiaj li txhob xwm npaj ces khaub ncaws no los mus txais tos Nkauj Ntxawm. Vim yog hais tias Nkauj Ntxawm los lub ntsej lub muag kuj tseem zoo li tus tiam tag los, thiab tsis tas li ntawd nws kuj tseem yog ib tug neeg uas nyiam paj ntshua nplaim thiab. Yog li ntawd tub ntsuag thiaj li txhob txwm muab ces khaub ncaws no coj los npaj rau Nkauj Ntxawm hnav, vim ces khaub ncaws no yeej yog Nkauj Ntxawm ces khaub ncaws tiam tag los. Thaum uas Nkauj Ntxawm twb hnav ces khaub ncaws no tag, ces Nkauj Ntxawm txawm tau rhais ob peb ruam mus rau tom hauv ntej, thiab Nkauj Ntxawm kuj tau hais tias, kuv yog tus uas yuav tuaj lees kuv txiv lub txim txhaum, qhov uas kuv txiv tau nyiag de koj ib lub paj. Ces ua li cas thaum uas Nkauj Ntxawm hais li ntawd poob nthav xwb, txawm hnov ib lub suab taug kev los ntawm Nkauj Ntxawm nraub qaum. Thaum no Nkauj Ntxawm tab tom yuav luag tig mus ntsia, tab sis tub ntsuag nws kuj muab kiag nws txhais tes coj los mus tuav kiag Nkauj Ntxawm, tsis pub Nkauj Ntxawm tig los mus pom tub ntsuag. Vim yog tub ntsuag yog ib tug tsiaj uas txaus ntshai, tub ntsuag thiaj li tsis pub Nkauj Ntxawm pom tub ntsuag lub ntsej muag. Yog li tub ntsuag thiaj li hais rau Nkauj Ntxawm hais tias kom taug kev mus lawm tom hauv ntej. Ces thaum no Nkauj Ntxawm thiaj li tau rhais ob peb ruam mus rau tom hauv ntej, ua li cas txawm pom ib rooj mov uas twb rau tiav log nrog rau tej me txiv hmab txiv ntoo. Thaum no tub ntsuag thiaj li hais rau Nkauj Ntxawm hais tias kom mus zaum noj rooj mov ntawd. Nkauj Ntxawm thiaj li tau los mus zaum kiag rau ntawm ib lub rooj. Nkauj Ntxawm kuj yog hais tias ntshai kawg nkaus, vim yog Nkauj Ntxawm txiv yeej tau piv ib puas tsav yam txog ntawm tub ntsuag txoj kev txaus ntshai rau Nkauj Ntxawm tag lawm. Nkauj Ntxawm thiaj li qi muag nti thiab hais rau tub ntsuag hais tias, yog hais tias koj yuav noj kuv ces cia li noj kiag xwb, tsis tas yuav ua ntau ntau tsav ntau ntau yam li no li. Ntxov lig los koj yeej yuav noj kuv ces kav tsij cia li noj kiag xwb. Thaum no tub ntsuag thiaj li hais rau Nkauj Ntxawm hais tias tub ntsuag yeej tsis noj Nkauj Ntxawm, kom Nkauj Ntxawm kav tsij noj cov zaub mov ntawd. Ces thaum no Nkauj Ntxawm thiaj li noj cov zaub mov no. Nkauj Ntxawm kuj yog tias ntshai kawg nkaus, tab Tab sis yeej vim yog hais tias tub ntsuag cov lus txib ces Nkauj Ntxawm thiaj li tau noj raws li tub ntsuag cov lus txib xwb. Tom qab thaum Nkauj Ntxawm noj pluas mov ntawd tag, tub ntsuag kuj sawv nyob rau tom Nkauj Ntxawm nraub qaum, thiab kuj hais rau Nkauj Ntxawm hais tias tub ntsuag yuav coj Nkauj Ntxawm mus ncig nyob rau hauv lub vaj loog no. Tub ntsuag thiaj li kom Nkauj Ntxawm taug kev ua ntej thiab qhia kev rau Nkauj Ntxawm tawm mus ncig nyob rau hauv lub vaj loog no. Thaum uas nkawd ob leeg twb mus ncig tib pliag zoj ntawd, ces ua li cas txawm mus txog nyob rau ntawm ib lub pas dej. Thaum no Nkauj Ntxawm thiaj li tau mus pom tub ntsuag tus duab uas nyob tom Nkauj Ntxawm nraub qaum hauv lub pas dej. Nkauj Ntxawm kuj yog tias ceeb loj kawg nkaus li. Nkauj Ntxawm thiaj li tau qw ib suab thiab tig kiag khiav no, vim yog Nkauj Ntxawm txoj kev ntshai dhau lawm, Nkauj Ntxawm thiaj li tau ntog thiab mus tsoo nyob rau hauv av, ua rau Nkauj Ntxawm tej nqaij mas to tag li. Tub ntsuag thiaj li hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, koj twb hais tias koj yuav tuaj ris koj txiv lub txim, ua li cas tsam no koj ho yuav tig khiav? Ces tub ntsuag txawm tau los muab Nkauj Ntxawm tsaws hlo thiab coj Nkauj Ntxawm mus rau ntawm ib lub pas dej. Tub ntsuag thiaj li tau qhia Nkauj Ntxawm hais tias, cov dej ntawm no nws yog ib co dej hwj huaj, kav tsij muab ntxuav koj cov qhov txhab thiaj li yuav zoo. Thaum ntawd tub ntsuag txawm cia li tawm mus lawm. Nkauj Ntxawm thiaj li muab Nkauj Ntxawm cov nqaij to coj mus rau rau hauv lub pas dej, ua li cas txawm cia li maj mam zoo zuj zus tuaj, ces txawm cia li zoo hlo thiab tsis pom cov nqaij to li lawm. Thaum no Nkauj Ntxawm kuj yog tias zoo siab kawg nkaus. Twb los rau lub sij hawm uas tsaus ntuj, nyob rau hmo no ces Nkauj Ntxawm thiaj li tau pw nyob rau hauv lub vaj loog no. Thaum Nkauj Ntxawm pw, Nkauj Ntxawm nyuam qhuav looj hlias xwb, ces Nkauj Ntxawm txawm cia li npau suav pom muaj ib tug tub hluas mas zoo nraug heev, nrog rau ib tug hluas nkauj uas zoo kiag li Nkauj Ntxawm ntag, tab tom ncig ua si nyob rau hauv ib lub vaj loog huab tais uas zoo nkauj kawg nkaus. Thaum ntawd Nkauj Ntxawm thiaj li tsim dheev los, Nkauj Ntxawm thiaj li xav xav no ua li cas lub vaj loog huab tais uas Nkauj Ntxawm npau suav pom ntawd, nws ho yuav zoo kiag li lub vaj loog uas Nkauj Ntxawm tab tom nyob no. Nkauj Ntxawm nws kuj xav tsis tag li. Yog li twb los rau hnub tshiab tom qab, thaum uas Nkauj Ntxawm sawv los, tub ntsuag kuj rov qab npaj tau ib ce khaub ncaws rau Nkauj Ntxawm hnav nyob rau hnub no thiab. Nkauj Ntxawm kuj tau rov qab los muab ces khaub ncaws no hnav. Thaum Nkauj Ntxawm hnav tag ces khaub ncaws, ces tub ntsuag kuj tau rov qab coj Nkauj Ntxawm los mus noj mov zoo yam li qub thiab. Thaum Nkauj Ntxawm twb los mus noj mov tag, ces tub ntsuag thiaj li tau hais tias kom Nkauj Ntxawm kav tsij mus ncig ua si nyob rau hauv lub vaj loog no. Ces Nkauj Ntxawm txawm tau tawm tuaj mus ncig, Nkauj Ntxawm thiaj li tau tawm tuaj pom cov paj ntsuag nplaim uas kuj yog hais tias zoo nkauj kawg nkaus cog mus puv nkaus hauv lub vaj loog no. Nkauj Ntxawm thiaj li ncig saib cov paj ntsuag nplaim uas tawg nra paug no tag, ces Nkauj Ntxawm thiaj li tig rov qab los rau hauv lub tsev huab tais. Thaum Nkauj Ntxawm tig rov qab los mus txog rau hauv, kuj yog ncaj thaum uas tub ntsuag tab tom noj nqaij nyoos thiab. Thaum Nkauj Ntxawm los pom tub ntsuag tab tom noj nqaij nyoos yam uas txaus ntshai kawg nkaus li no, Nkauj Ntxawm thiaj li tau qw kiag ib suab nrov nrov thiab ntshai kawg nkaus, ces Nkauj Ntxawm thiaj li tau tawm khiav kiag hauv lub vaj loog no los mus. Thaum ntawd tub ntsuag thiaj li tau raws Nkauj Ntxawm, ua rau Nkauj Ntxawm mas haj yam ntshai heev, ces Nkauj Ntxawm thiaj li tau tsaus muag kiag lawm. Thaum no tub ntsuag thiaj li tau muab Nkauj Ntxawm nqa rov qab los mus pw nyob rau hauv vaj loog huab tais. Thaum Nkauj Ntxawm rov qab tsim los ces twb pom tub ntsuag zaum ntawm Nkauj Ntxawm ib sab. Nkauj Ntxawm kuj yog tias ntshai tub ntsuag kawg nkaus, tub ntsuag lub ntsej muag los kuj txaus ntshai, rov qab xav txog lub sij hawm thaum tub ntsuag tab tom noj nqaij nyoos ntawd, mas haj yam ua rau Nkauj Ntxawm ntshai tuaj lawm xwb. Nkauj Ntxawm thiaj li tau hais rau tub ntsuag hais tias, yog li cas los koj yeej yuav noj kuv ces koj kav tsij muab kuv noj kiag lawm xwb, koj tsis txhob ua li ub li no ua rau kuv ntshai ntshai li. Tub ntsuag thiaj li hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, kuv twb hais lawm hais tias kuv tsis noj koj, kav tsij pw so. Thaum tub ntsuag hais li ntawd tag nrho, tub ntsuag thiaj li tau tawm plaws mus lawm. Nyob rau hmo ntawd mas Nkauj Ntxawm kuj yog hais tias tu siab kawg nkaus. Nkauj Ntxawm kuj yog hais tias quaj ib hmos nkaus. Thaum Nkauj Ntxawm nyuam qhuav tsaug zog looj hlias kiag xwb, Nkauj Ntxawm thiaj li rov qab npau suav mus pom kiag ib tug tub hluas tab tom caij ib tug txiv nees nrog rau ib co tub rog tab tom caum tua ib tug mos lwj. Thaum tus txiv neej ntawd tab tom rub kiag rab hneev, tab tom yuav luag tua tus mos lwj xwb, ces Nkauj Ntxawm txawm cia li tsim dheev rov qab los lawm. Nyob rau hnub no los tub ntsuag kuj tau npaj ib ce khaub ncaws rau Nkauj Ntxawm zoo yam li qub thiab. Thaum Nkauj Ntxawm los hnav ces khaub ncaws no tag, Nkauj Ntxawm twb tau los noj tshais tag. Nyob rau hnub no Nkauj Ntxawm kuj tau rov qab tuaj mus ncig saib lub vaj loog huab tais no zoo yam li qub. Thaum Nkauj Ntxawm nws twb ncig ncig mus, nws kuj pom cov tib neeg khov pob zeb yam uas coob kawg nkaus. Ces nws twb tau ncig ncig mus tib pliag zoj, nws thiaj li tau ncig mus txog rau hauv ib tauv paj ntshua nplaim. Nws txawm mus pom ib tug poj niam khov ua pob zeb, thiab tsis tas li ntawd haj tseem muaj ib tug xib xub ntsia ntawm tus poj niam lub hauv siab thiab. Thaum no Nkauj Ntxawm thiaj li xav hais tias ntshe yog tub ntsuag muab cov tib neeg no tua tuag tag es muab lawv hloov ua pob zeb tag lawm, tub ntsuag cia li los kav lub vaj loog huab tais no lawm xwb. Nkauj Ntxawm thiaj li tau maj nroos rov qab los mus nug tub ntsuag hais tias, puas yog tub ntsuag txeeb lub vaj loog huab tais no los xwb? Lub vaj loog huab tais ntawm no tus tswv tiag yog leej twg? Tab sis tub ntsuag kuj teb rau Nkauj Ntxawm hais tias yog tub ntsuag lub vaj loog huab tais xwb. Ces Nkauj Ntxawm nug li cas los tub ntsuag yeej tsis qhia li lawm. Nkauj Ntxawm kuj yog tias npau taws kawg nkaus, Nkauj Ntxawm thiaj li tau cem tub ntsuag yam uas hnyav kawg nkaus li. Lub sij hawm ntawd tub ntsuag thiaj li tau nyooj ib suab thiab ua lub ntsej muag uas txaus ntshai kawg nkaus rau Nkauj Ntxawm. Thaum no ua rau Nkauj Ntxawm mas yoob tag thiab ntshai tag li. Thaum ntawd ces tub ntsuag txawm cia li tau tawm kiag mus lawm. Nkauj Ntxawm nws thiaj li tau quaj quaj nrog rau txoj kev ntshai, Twb tib pliag zoj ntawd ces tub ntsuag mam li rov qab los hais rau Nkauj Ntxawm hais tias tub ntsuag yuav muab lub sij hawm rau Nkauj Ntxawm rov qab los mus saib Nkauj Ntxawm txiv, tab sis mas Nkauj Ntxawm yuav tsum rov qab tuaj nrog tub ntsuag nyob. Thaum ntawd ua rau Nkauj Ntxawm kua muag tu nrho thiab Nkauj Ntxawm kuj yog tias zoo siab kawg nkaus li. Nkauj Ntxawm thiaj li los npaj Nkauj Ntxawm tus kheej tsuag tsuag. Thaum no tub ntsuag thiaj rov qab hais ntxiv hais tias, yog hais tias koj mus koj tseem tsis tuaj thiab. Nkauj Ntxawm thiaj li teb kiag tub ntsuag lo lus hais tias, ces koj yuav muab phem rau kuv txiv. Tab sis tub ntsuag kuj rov qab hais ntxiv hais tias, yog koj tsis tuaj ces kuv yuav tuag. Thaum ntawd thiaj li ua rau Nkauj Ntxawm mas yoob tag xav tsis tag li. Nkauj Ntxawm thiaj li npaj Nkauj Ntxawm tus kheej tsuag tsuag thiab rov qab los mus ntsib Nkauj Ntxawm txiv. Thaum uas Nkauj Ntxawm hluav khaub ncaws tag thiab npaj yuav sawv kev los mus, tub ntsuag thiaj li tau muab ib lub txwm dej hwj huaj rau Nkauj Ntxawm nrog rau ib tug khawm plaub hau kub. Thaum uas Nkauj Ntxawm los mus txog, ces ua li cas txawm tsis pom Nkauj Ntxawm txiv nyob rau qhov twg li. Nkauj Ntxawm thiaj li tau mus rau tom txaj no, ua li cas txawm pom Nkauj Ntxawm txiv ces twb pw tsis hnov thiab twb tag lub neej txoj sia thaum twg lawm. Thaum ntawd txawm yog tias Nkauj Ntxawm yuav tsa Nkauj Ntxawm txiv npaum li cas los Nkauj Ntxawm txiv yeej tsis hnov li lawm. Nkauj Ntxawm kuj yog tias quaj kawg nkaus, twb tib pliag zoj ntawd Nkauj Ntxawm thiaj li xav txog tub ntsuag lub txwm dej hwj huaj. Nkauj Ntxawm thiaj li tau muab lub txwm dej ntawd qhib thiab muab cov dej ntawd rau Nkauj Ntxawm txiv haus. Tom qab ntawd Nkauj Ntxawm txiv thiaj li rov qab xeev los. Ces Nkauj Ntxawm txiv thiaj li hais rau Nkauj Ntxawm hais tias vim yog Nkauj Ntxawm tus nus nws tau mus twv txiaj, nws muab tej nyiaj tej txiaj coj mus twv tag tab sis mas kuj poob tag li lawm. Yog li nws kuj tiv ib co nuj ib co nqi yam uas ntau kawg nkaus li. Tab sis thaum ntawd nkawd tsis muaj nyiaj them lawm, ces Nkauj Ntxawm tus nus thiaj li tau nyiag kev khiav lawm. Thaum no cov tib neeg uas tsib nuj tsib nqi lawv thiaj li tau tuaj ua phem rau Nkauj Ntxawm txiv. Yog li Nkauj Ntxawm txiv thiaj li tau tag lub neej txoj sia li ntawd. Thaum ntawd Nkauj Ntxawm thiaj li paub ib puas tsav yam li no. Nkauj Ntxawm thiaj li tau rho Nkauj Ntxawm tus khawm plaub hau kub uas yog tub ntsuag muab rau Nkauj Ntxawm. Nkauj Ntxawm thiaj li tau muab rau Nkauj Ntxawm txiv thiab hais rau Nkauj Ntxawm txiv hais tias kom muab tus khawm plaub hau kub ntawd coj mus them cov nuj cov nqi kom tag. Tab sis thaum ntawd Nkauj Ntxawm txiv thiaj li hais rau Nkauj Ntxawm hais tias vim li cas Nkauj Ntxawm thiaj li tau tus khawm plaub hau kub ntawd, thiab Nkauj Ntxawm txiv kuj tau hais ntxiv hais tias kom tsis txhob muab tus khawm plaub hau kub ntawd coj mus them, nyob tsam ces Nkauj Ntxawm yuav tsis tau lawm no. Nkauj Ntxawm thiaj li tau qhia rau Nkauj Ntxawm txiv hais tias tus tsiaj txaus ntshai uas yog tub ntsuag ntawd muab rau Nkauj Ntxawm, thiab tsis tas li ntawd los nyob rau tom lub vaj loog uas tus tsiaj txaus ntshai ntawd nyob mas muaj nyiaj muaj kub ntau kawg nkaus li, tab sis tus tsiaj ntawd tsuas muab qhov no rau Nkauj Ntxawm xwb. Ces thaum uas nkawd ob leeg sib tham li ntawd, nkawd yeej tsis paub li hais tias Nkauj Ntxawm tus nus nws twb tau los hnov ib puas tsav yam thaum uas nkawd sib tham ntawd lawm. Yog li Nkauj Ntxawm tus nus thiaj li tau los mus nyiag Nkauj Ntxawm tus khawm plaub hau thiab coj mus them cov nuj nqis uas nws tseem tshuav ntawd. Thaum uas nws coj mus them cov nuj nqis lawv thiaj li nug nws hais tias nws tau tus khawm plaub hau kub ntawd qhov twg los. Ces Nkauj Ntxawm tus nus thiaj li tau qhia ib puas tsav yam uas yog Nkauj Ntxawm hais rau Nkauj Ntxawm txiv rau cov tib neeg no mloog. Thaum ntawd lawv thiaj li tau khwv lub tswv yim phem hais tias lawv yuav tuaj mus muab tus tsiaj txaus ntshai ntawd tua kom tuag, ces tom qab ntawd lawv yuav nqa kom tag nrho tej khoom uas muaj nuj nqis thiab tej nyiaj tej kub nyob rau hauv lub vaj loog ntawd los mus. Vim yog Nkauj Ntxawm tus nus nws yeej paub ib puas tsav yam hais txog txoj hau kev uas yuav nkag mus rau hauv lub vaj loog ntawd, ces Nkauj Ntxawm tus nus thiaj li tau los nyiag Nkauj Ntxawm tus txiv nees thiab coj cov tib neeg phem ntawd mus rau puag tom lub vaj loog nyob rau hmo ntawd lawm. Nyob rau hmo ntawd ces Nkauj Ntxawm twb tsis paub dab tsi hlo li. Nkauj Ntxawm nws twb tau mus pw thaum nws nyuam qhuav tsaug zog kiag xwb, nws thiaj li tau rov qab npau suav mus pom tub ntsuag tab tom tua kiag tus mos lwj. Thaum uas tus mos lwj vau kiag rau hauv av thiaj li pom tus mos lwj hloov kiag lub cev los yog ib tug poj niam uas zoo nkauj heev, thiaj li pom tub ntsuag quaj thiab mus puag lias tus poj niam no, thiab kuj pom txiv huab tais muab tub ntsuag hloov los mus yog ib tug tsiaj uas txaus ntshai li ntawd. Thaum ntawd Nkauj Ntxawm thiaj li tsim dheev los. Thaum uas Nkauj Ntxawm tsim los Nkauj Ntxawm thiaj li paub hais tias tus tsiaj uas txaus ntshai ntawd ces yog tub ntsuag, thiab tsis tas li ntawd los Nkauj Ntxawm thiaj li nco tau ib puas tsav yam hais tias Nkauj Ntxawm yog tub ntsuag tus poj niam. Nkauj Ntxawm thiaj li maj nroos los mus nrhiav Nkauj Ntxawm tus txiv nees thiab yuav mus ntsib tub ntsuag no. Thaum ntawd Nkauj Ntxawm los mus nrhiav tsis pom Nkauj Ntxawm tus txiv nees, Nkauj Ntxawm thiaj li paub hais tias yuav tsum yog Nkauj Ntxawm tus nus los mus nyiag caij tus txiv nees mus rau tom lub vaj loog huab tais lawm xwb. Nkauj Ntxawm thiaj li maj nroos thiab lawv qab mus rau puag tom lub vaj loog huab tais no. Thaum ntawd ces Nkauj Ntxawm tus nus thiab cov tib neeg phem no twb tau mus nyiag cov nyiaj cov kub uas nyob hauv lub vaj loog huab tais no tawm los tag, thiab tsis tas li ntawd lawv kuj tau mus muab tej paj ntshua nplaim uas tub ntsuag cog rau Nkauj Ntxawm ntawd ua ntsoog tag li lawm thiab. Thaum no tub ntsuag kuj yog tias npau taws kawg nkaus li, tub ntsuag thiaj li tau tawm los nrog cov neeg phem no sib tawm tsam. Tab sis lub sij hawm ntawd los cov neeg phem no yeej tsis muaj ib tug neeg twg yuav yeej tub ntsuag li. Tub ntsuag kuj tau muab lawv ntaus yam ua rau sab kawg nkaus. Thaum tub ntsuag tab tom yuav luag muab Nkauj Ntxawm tus nus ntaus xwb, ces ua li cas Nkauj Ntxawm txawm siv tuaj tshwm plaws thiab Nkauj Ntxawm kuj tau tuaj cheem kiag. Thaum ntawd tub ntsuag ntsia no ua li cas ho yog Nkauj Ntxawm, ces tub ntsuag thiaj li tau tsum thiab tsis tua Nkauj Ntxawm tus nus, thiab txawm tsis ua phem rau cov tib neeg phem ntawd lawm. Lub sij hawm no muaj ib tug neeg phem nws thiaj li tau sawv thiab nqa kiag ib tug hmuv uas ntse kawg nkaus los mus hno kiag tub ntsuag lub nraub qaum tshab plaws rau tom hauv siab. Thaum ntawd Nkauj Ntxawm kuj yog tias mob siab kawg nkaus, Nkauj Ntxawm thiaj li tau los puag lias tub ntsuag. Tab sis lub sij hawm ntawd kiag xwb ces tub ntsuag twb tau tuag lawm, vim yog tus hmuv no twb tau chob tub ntsuag tej siab tej ntsws yam ua sab kawg nkaus li lawm. Lub sij hawm thaum tub ntsuag tuag kiag lawm, ces ua li cas lub vaj loog no txawm cia li pob zuj zus tuaj. Vim yog hais tias lub vaj loog no tus kav tswj yog tub ntsuag, Ces thaum tub ntsuag tau tuag mus lawm, lub vaj loog no nws thiaj li yuav puas ntsoog. Lub sij hawm ntawd Nkauj Ntxawm thiab Nkauj Ntxawm tus nus thiaj li tau muab tub ntsuag lub cev nqa kiag mus rau sab hauv lub vaj loog huab tais. Thaum no lub vaj loog huab tais kuj yog hais tias pob zuj zus tuaj lawm. Thaum ntawd Nkauj Ntxawm thiaj li tau muab tub ntsuag lub cev coj los mus tsau rau hauv lub pas dej uas yog lub pas dej hwj huaj. Tab sis txawm yog hais tias yuav muab tub ntsuag lub cev tsau rau hauv los cia li ntsiag to lawm xwb, tub ntsuag yeej tsis xeev rov qab los li lawm. Thaum ntawd Nkauj Ntxawm nws thiaj li tau quaj thiab poob ib lub kua muag mus rau hauv lub pas dej no, thiaj li ua rau tub ntsuag rov qab maj mam xeev zuj zus los. Thaum uas tub ntsuag rua muag los, tub ntsuag ho pw nyob rau hauv lub pas dej thiab kuj pom Nkauj Ntxawm quaj quaj nyob rau ntawm ib sab. Tub ntsuag thiaj li hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, yog tias lub sij hawm wb nyob ua ke ntau dua no, es koj puas yuav nyiam kuv? Thaum ntawd Nkauj Ntxawm thiaj li quaj quaj thiab hais rau tub ntsuag hais tias, kuv twb nyiam koj los ntev lawm thiab tsis tas li ntawd los kuv yeej hlub koj los ntev lawm. Thooj txhij thaum Nkauj Ntxawm hais lo lus li no poob nthav xwb, ces tub ntsuag lub cev thiaj li rov qab hloov kiag los yog ib tug tub hluas uas zoo nraug ntxiag thiab kuj tsis yog tus tsiaj uas txaus ntshai ntawd lawm. Thooj txhij tam sim ntawd xwb cov tib neeg uas khov pob zeb los kuj rov qab hloov zom zaws los yog tib neeg. Lub vaj loog huab tais no nws thiaj li rov qab dhau kiag los zoo li qub. Thaum ntawd Nkauj Ntxawm thiab tub ntsuag nkawd ob leeg kuj yog tias zoo siab kawg nkaus, nkawd thiaj li tau los sib qawg quaj txog txoj kev sib nco. Txij kiag li thaum ntawd los ces nkawd ob leeg thiaj li rov qab los nyob kav lub vaj loog huab tais no zoo yav li qub lawm. Yog li ib tsoom saib tsoom mloog sawv daws, nyob li zaj ntawm no ces kuv muab tham los xaus li no xwb. Kuv kuj thov ua tsaug rau nej tsoom saib tsoom mloog sawv daws uas nej kuj tseem nyiam koom kuv cov dab neeg ua ntu zus los thiab. Es thaum kawg no thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.